Zlato zasluženo osvojeno. Odbojkašice Srema pohvaljene i nagrađene od grada Sremska Mitrovica. Za njih je danas upriličen prijem u gradskoj kući Sremske Mitrovice. Dobar dan svima, hteo bih sve prisutne da pozdravim, poštovane medije. Gradska uprava za kulturu i sport od danas počinje da sprovodi aktivnosti prijema u gradsku kuću uspešne pojedince u sportu, kao i sportske klubove i udruženja koji se takmiče kako u školskom, tako i u klubskom takmičenju. Imam zadovoljstvo danas da predstavim, da vas upoznam sa našim šampionkama, sa našim pre svega mladim, lepim odbojkašicama, članicama Gradskog ženskog odbojkaškog kluba Srem, koje su prvakinje Vojvode u predpionirskoj konkurenciji, odnosno prvakinje Srbije u pionirskoj konkurenciji za takmičarsku sezonu 2020-2021. Draga deco, šampioni, ne mogu sada vas pogledam, ali vama to upućujem. Vi ste se izgleda rodili kao šampioni, međutim da biste postali šampioni trebali ste puno da radite. To ste uradili, trenirali, vi ste na početku vaših sportskih karijera, koji se nadam da će biti veoma uspešne. Morat ćete još mnogo više da radite, morat ćete da imate puno odricanja. Sport je takav da ima i pobjeda i poraza i plač i suza, radost i osmeha, međutim ja se nadam i siguran sam da ćete vi sa svojim trenerima uspeti to da prevaziđete i da ćete te trenutne nedaće u sportu i da ćete i dalje postizati uspešne rezultate kao što je i ovaj. Ja moram da se pohvalim činjenicom da je Sremska Mitrovica među par opština u Srbiji koja je sprovela do kraja svoja školska takmičenja na svim nivoima. Čak smo bili domaćini određenih republičkih takmičenja na kojima smo osvojili puno zlatnih, srebrnih i bronzanih medalja. Ova deca su takođe bili učesnici tih takmičenja i Gradski ženski odbojkaški klub je prepoznao potencijal ovoj deci, tako da je sa svojim stručnjacima i sa njihovom upornošću došlo do toga da se oni nalaze ovde gde se i nalaze. Ono što nam je takođe ženska odbojka dala i školski sport koji je jedan od glavnih strategija za unapređenje sporta u gradu Sremska Mitrovica, to je da mi danas imamo i 3 reprezentativke koje su ovde među nama. To su Ana Mihajlović, Jovana Antić i Mina Stanović. Njima posebne čestitke zaista za uspeh koji su pokazali. Ja se nadam i znam da će nas oni dostojno reprezentovati na evropskom prvenstvu u odbojci za pionirke koji će se odigrati u Slovačkoj i Mađarskoj od, čini mi se, 10. do 18. maja. Na taj način biće pravi promoteri svoga kluba i svoga grada. Kada pričamo o klubu, Gradskom ženskom odbojkaškom klubu, moram da naglasim da, osim što im se zahvaljujem, ja im se stvarno začuđujem na nečemu izuzetno. Naime, taj klub iz godine u godinu raste, taj klub biva sve bolji i bolji, taj klub biva i infrastrukturno jači i prosto je postao brend, ne samo ženske odbojke u našem gradu, nego brend sporta, sremsko-mitrovačkog sporta. Ono što je jako bitno, drugi klubovi mogu da se ugledaju na ovaj klub, on može da bude reper i pokazatelj kako se jedno sportsko udruženje podiže na prave noge i koji je recept da se bude uspešan. Posebno bih zahvalio trenerima, naročito ovim trenerima koji su tu sa ovom decom, koji su uspešno selektirali, napravili pravu ekipu, uspostavili neku hemiju među sobom i osvojili ovo što su osvojili danas. Takođe bih zahvalio roditeljima ove dece, koji su pre svega ih lepo vaspitali, koji su im bili uvek podršak, koji su im se uvek našli kada je bilo najteže, a pre svega zahvalan što su ih uopšte usmerili na sport i zbog kojih su oni i ostali u ovom sportu. Hteo bih još jednom da naglasim, ja to uvek kažem, kada su ovakve manifestacije, ovakvi skupovi u pitanju, grad Sremska Mitrovica će uvek prepoznati pojedinca, sportski kolektiv, sportsku organizaciju koja propagira sport, koja radi sa mlađim kategorijama i koja kroz svoje sportske rezultate promovišu svoj klub i grad Sremsku Mitrovicu. Vama, šampioni, još jednom hvala za sve u ime grada Sremska Mitrovica, u moje lično ime. Želim vam uspešnu sportsku karijeru, da ne bude povreda, da bude samo osmeha na vašim licima i da uživate u sportu. Hvala. Ja sam ponosan na ove dve ekipe koje se nalaze iza mene,
na ekipu predpionirki koje su 2008. godište, znači 6. razred i mlađe, koje su osvojile finalni turnir prvenstva Vojvodine koje smo domaćini bili ovdje u Sremskoj Mitrovici i takođe na pionirke, to je 2006. godište i mlađe, 8. razred, koje su od početka takmičenja bez ikakve mogućnosti da daju protivniku šansu da ih pobedi, osvojile i finalni turnir prvenstva Vojvodine i finalni turnir prvenstva Srbije. Ja u istoriji odbojkaškog sporta u Sremskoj Mitrovici znam da do sad nijedna ekipa u mlađim kategorijama nije bila prvak države. Ovo se prvi put desilo i ovo je samo jedan dobar pokazatelj rada i razvitka kluba. Naime, nama je pri organizaciji kluba bila ideja i cilj da mi napravimo jedan odbojkaški centar koji će biti prepoznatljiv što u gradu, što i šire u regionu, naravno u našoj državi. Mislim da polako to uspevamo, deca nam stasavaju, dosta njih već trenira sa prvom ekipom, imaju minutažu i u najvišem rangu gdje se mi takmičimo sa seniorskom ekipom i nadamo se da će tako i ostati. Znači, sam centar odbojke je napravljen u Sremskoj Mitrovici, temelji su urađeni, vidite ih iza mene, nadam se da ćemo ih dosta njih podići do krova i da će to biti jednog dana što više dece iz Sremske Mitrovice u prvoj ekipi, u terenu, u superligaškim takmičenjima. Isto tako moram da napomenem da su sve odbojkašice jako dobri đaci, bez obzira na njihov uporan rad, odricanje koje imaju u svakodnevnim treninzima, uspevaju u školi da postignu dobre rezultate, dosta njih se takmiči i van sporta, tako da ovo je stvarno jedna fenomenalna grupa dece od koje puno očekujemo i mi u klubu, a i škole u našem gradu i sam grad. Moramo ovako da se pozame, može? Čestitam vam od srca, odlične ste i samo nastavite tako dalje. Jesmo se dogovorili? Dobro, izvolite. Dresevi da mogu biti još lepši. Jer imamo još nešto. Kapitenj. Izvolite. Želim vam puno uspeha na daljim takmičenjima. Važne devojke. Želim im da nastave ovim putem. Mi kao grad smo naravno uvek uz njih, a meni je danas posebna čast što mogu da im uručim ove prigodne poklone koje im je gradska uprava i pripremila. Ja sam Dunja Stanković, član pionirske ekipe Srema. Od početka smo iščekivali plasman na državno prvenstvo i prvo mesto. Prvo smo prošli grupu, nakon toga smo bili domaćini prvenstva Vojvodine koje je odigrano ovde kod nas i tu smo pobedile i postale prvakinje Vojvodine. Nakon toga je državno prvenstvo odigrano na Ubu, gde smo u roku od 3 dana odigrali 4 utakmice i ostvarili 4 pobede. Prvo smo prošli našu grupu, gde smo pobedili ekipu Rode i Lebane. Nakon toga smo odigrali polufinale protiv Izure i na kraju ubedljivu pobedu nad Partizanom, gde smo postale prvakinje Srbije. Čestitam svim mojim devojkama i nastavit ćemo tako.